Ministru Obras Públikas Samuel Marçal kontente bainhira rona deklarasaun husi veteranu susar katak la iha ona impedimentu kona-ba projetu estrada iha postu Alas. Iha deklarasaun ne'e, veteranu susar promete sei la halo impedimentu ka kualkér kompañia ne'ebé halo projetu iha postu administrativu Alas, munisípiu Manufahi. Nune'e, Ministru Samuel Marçal hato'o agradese tanba susar halo ona deklarasaun hodi kolabora ho kompañia sira ne'ebé hala'o hela projetu iha munisípiu Manufahi, liuliu projetu iha estrada Alas, daudaun ne'e la'o fali ona. Sira bele kolabora ho kompañia sira. Kompañia sira halo servisu. Buat hotu ne'e la'ós ba ita, ba povu. Deve ser, se sira bele kolabora ho kompañia. Ha'u agradese tebes sira. Ha'u hakru'uk tebes, respeitu tebes sira-nia desizaun. Agora, entaun, ha'u hasoru tiha ona señór administradór, mai ho sira-nia grupu boot ida, lia-na'in sira, xefe suku sira, autoridade, amu sira, vamos mais hotu. Ne'ebé sira husu para lai, para fó tempu ba sira hodi halo ko'alia ba malu, hanesan Alas oan, sira hakarak tuur hamutuk hodi ko'alia ba malu, entaun prontu fó oportunidade ba. Ha'u mós foin rona daudaun ne'e, ita-nia maun susar mós ko'alia dehan la iha impedimentu, ne'e ha'u kontente. Tenke hanesan ne'e duni. Hanesan ne'e duni, tanba ho ida-ne'e ita bele dehan katak nia mós iha konsiénsia, ho interese ba povu, hadomi povu, liuliu hanesan Alas oan, liuliu hanesan Alas oan, nia bele kolabora, ida-ne'e bele fó esperansa. Se sira la iha ona buat ida, ita bá kansela. Tuir ha'u hatene, por enkuantu agora la'o hela. La iha paradu, la. Ita la hatene ba oin. Ne'ebé ha'u, tuir ha'u-nia hatene, agora daudaun ne'e servisu hotu la'o. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.